Croeso chi yma, a ni wedi cyrraedd diwedd trydydd wythnos cyfnod yr Adfent. Ar wythnos hon, da ni wedi bod yn meddwl am lawenydd. Ac wrth edrych yn ôl ar hanes y geni, mae hon yn thema amlwg iawn yn tydi. Ond da ni yn byw heddiw. Tydi'r awyrgylch yn y wlad hon ddim mor llawen a hynny, yn sicr yn bryderus wrth feddwl am y Nadolig hwn. Wedi gwyl y llynedd, mi oedd pawb yn edrych ymlaen at un gwahanol eleni. Un lle bydden ni'n rhydd i gymdeithasu, i bartio, i fwynhau a llawenhau heb rwystyr. Ond yn lle hynny mae Omicron wedi dod i lenwi'r newyddion a phobl yn canslo partïon gwaith, yn newid trefniadau, yn methu mynd ar ei gwyliau sgïo i Ffrainc ac yn y blaen, yn disgwyl, llawer yn disgwyl bod ni'n debygol o weld cyfnod clo arall yn y flwyddyn newydd. Os dim lot o lawenydd fan yna nag oes. A tydi hynny ddim, wrth gwrs, yn ystyried y pethau eraill sydd wedi bod yn y newyddion. Ac eto, neges y Nadolig ydy llawenhewch. Roedd yr angel yn mynegu newyddion da o lawenydd mawr. A felly dwi am ddychwelyd at y cwestiwn nes i holi ddechrau'r wythnos. Wrth i ni edrych i ddyfnder yn calonnau, be di'r hyn sydd yn sail i'n gwir lawenydd ni? Efallai bod ni'n teimlo na tydi hyn ddim yn gwestiwn mor hawdd i'w ateb. Mae yna gymaint o bethau sy'n gallu rhoi pleser a llawenydd i ni yn y byd hwn. Ac mae yna bleserau sy'n anghywir. Ac eto, mae yna fwynhad a llawenydd cwbl gywir i ni i'w gael mewn cymaint o bethau. Mi fydd llawer a minnau ni plith sy'n profi'r ei fwynhad a phleser o weld byd natur. Ddo i mi weles un yn mynd am dro, ac oedd o'n mwynhau cael mynd allan am y tro cyntaf ers dyddiau, ers cwpl o wythnosau ddweud y gwir, i fwynhau'r haul a'r awyrgylch braf a'r golygfeydd gwych sydd i'w gweld o gwmpas fyma. Ac wrth gwrs mae Duw wedi rhoi'r ddeiar yma i ni, i'w thrin a gofalu amdani, ond hefyd i'w mwynhau. Yr adeg hon o'r flwyddyn, fe ddywedir mae un achos mawr am lawenydd wedi cael teulu'n dod at ei gilydd. A dyna sydd wedi bod mor anodd am y cyfnodau clo hyn pan oedden ni ddim yn cael ymweld â'n gilydd. Dros y 2 blynedd diwetha, da ni wedi bod yn hiraethu am gwmni a bydd llawer eleni yn profi llawenydd mawr wrth gael plant a rhieni, teidia a neiniau yn gallu cael cinio Nadolig efo'i gilydd efallai. Be sy'n fwy cywir na llawenydd Zacharias ac Elizabeth pan aned i Ioan wedi'r blynyddoedd o ddisgwyl a gobeithio. Achos arall am hapusrwydd i rai yn Nadolig hwn fydd y cyfle i orffwys, cyfle i ymlacio. Mae gorffwys yn rhan o gynllun Duw ar ein cyfer ni i ni gael byw yn ddedwydd gyda rhythm o waith a gorffwys wedi osod i lawr yn bywyd ni 6 diwrnod y gweithio a'r seithfed, cyfle i ni orffwys. Cofio am beth eraill, meddwl am beth eraill a meddwl am Dduw. Mae Duw wedi trefnu, mae dyna ydi bywyd. Mae yna waith, ond mae yna orffwys. Mae yna gyfnodau o fynd i'n gorchwilion, a mae yna gyfnodau o wyliau. A pethau hyn i gyd yn bethau cyfreithlon. Da ni fod i mwynhau nhw, a da ni fod profi llawenydd wrth i'w mwynhau nhw. Ond, da ni yn gwybod hefyd fod y bendithion yma'n bethau sydd dros dro. Ryw ddydd mi fydd y cwbl yn cael ei gymryd oddi arno ni. A'r ateb felly ydy gorffwys, bwyta, a bydd lawen. Neu a os na ffordd well o edrych ar bethau. Pan o'n i'n fach, mi o'n i'n credu yn Sion Corn. A mi gofiai'n iawn y diwrnod y cefais i yn adrithio. Mi ges i wybod nad rhyw greadur doniol efo barf llaes a gwallt gwyn oedd wedi dringo i lawr y simnau i adael hosan lawn wrth droed fy ngwely. Mae'r rhai'n deud i'r dadrithiad hwn fod yn siom iddyn nhw, ond nid yna oedd fy ymateb i. Mi sylweddoles i fod yr holl anrhegion ar hyd y blynyddoedd
yn arwyddion o garedigrwydd a gofal fy rhieni. A mi ges i gysur mawr o wybod mae nhw oedd wedi meddwl be fyse'n dda ar yng nghyfer i. Nhw oedd wedi meddwl be fydde'r rhodd fydden ni fwynhau. Nhw oedd wedi prynu a lapio'r anrhegion, a wedi rhoi hyn i gyd mwyn i mi brofi hapusrwydd. Nid y rhoddion, ond y berthynas rhyfeddol yma gyda rhai oedd wedi rhoi, dyna oedd yn syndod a rhyfeddod i mi a lawenydd. A dyna sy'n peri'r Nadolig fod newyddion da o lawenydd mawr. Yn fwy na ryw optimistiaeth fod pethau'n mynd i fod yn iawn ryw ddydd. Y sicrwydd fod gynddon ni un sy'n yn caru ni. A sylweddoliad fod rhodd y Nadolig wedi rhoi mwyn i ni gael perthynas dda, perthynas ardderchog gyda'r rhoddwr. Ie, mae Duw ei hun wedi rhoi y rhodd fwyaf, i ddeud y gwir, mae wedi rhoi ei hunan i ni dydy. A phan fydd y rhoddion eraill i gyd wedi cael ei dwyn oddi arno ni, byddwn ni'n ddiogel yn ei freichiau fo, breichiau'n crewr, yr un ddangosodd i gariad trwy roi fab i ddwyn ymaith bechodau'r byd, i ddwyn ymaith fy mechodau i. Rwan fory mae'n ddisil. Mi fydd na, os Duw ei mynd, mi fydd na wasanaeth caroleg ynddo ni am 5 o'r gloch ar yn sianel YouTube. Felly, mae croeso chi ymuno efo ni yn y fan honno hefyd. Ewch dan bendith.